Numei ho rape kibol a. Chungmang Pathen, nei choi o, ka nam deium, Kuki nam. Kei ka pohnat chu. Ahi chu lam lam helou va. Tunai ho, popular government i support jeng, ipi bol nam. Tuni hin CM jong Kuki te ipi jong le imacha boldoh ding umlou chu. Let phat um hi chu kati. Chuvanga deva la jo phat le, gam imu phat le, ot na ving kati, kei chan ding am jong le. Iti lom lom a hi, hitabanga hi kisah u ham. Jachat um. Ting alou thei lou khat dan in. Chuting le Thalchoi ho jong akikum ten ji uvin. Akikum nom ji. Noi mi ho hi election a akikum e kiti jong hi. Adihna sangin adihlouna joh kamu in. MLA ding ding ho hin. Thingnoi ho ahol u chu. Kei nei son in. Paisa hijat kape ding, ti tabang na. Hijeh chu. Thudih jong pot ne. Henge, hiche MLA hon public na kihou va. Resign kibol jong le vang. Uncontest a kakaisah diu ahi ti chu. Koi dihtah chu resolution ala ding na ngai. Athah pan ding man uva chu ki resign nom dan uva hung kilang di chu. Chu jong chu angai neilou chu. Ki resign jeng di chu la, tua jong ipi bol ki resign u hen. Nam angailut mong mong uva le kati. Gei nai poi ti ham e. Geilou, geilou. Lungthu, na, Lungthu ti in KZC SoO MLA. Hicheng hin, nampiu politics amaho hin amakai uva atol u ahin. KZC SoO MLA. Amaho cheng chu Lungthu itiu ahin. Ahile chejong chu, SoO extension ahin bol uva chun, anjo a isei pa integrity thu jeh chun namsung hi hatah in lunghemna jong um, athase loi, iloi ti chun ana um in. Jongle Pathen jal in hiche chu hung kihui tup kit uvin. PR sung ahin ti chu. Popular government hung kisem ding kon ahin Lungthu ho chu hung kihou kit uvin Guwahati a. Achea hung kinopto nau chu, PGR ijao diuva ahile, hon condition sem ho chu written a assurance eipeh diu. Hiche hi 2027 election kah a, hiche hi kasubulhing peh diu ti ho chu condition tampi koi uvin na. Hiche ho chu eipeh uva ahile PG i join diu, eipeh lou le i join lou diu ahi. Ti khat chu hung kinopto na hung nei un. Ahile mipi jong chu chea chun a PG thu himhim a chun nomlou jong ana kium nalai ahi. Hijongle hiche eilamkai u, Lungthu pen chun akinopto nau jong chu amaho le amahon declaration abol pen u jong chu Lungthu mama chun ahin palkeh tan na, nahin palkeh tauvin. Ajeh chu nang jong chu SoO group ma nahi jeh a chun nahin palkeh tauvin kati ahi na. Nahin palkeh tauvin ahile nangho le nanghon self declare nabol pen u jong chu natuhchah jou lou uva ahile nam mipite chun ipi ti, atop chan eipuilhung nauvinte ti chu atahsan thei diu ham ti hi question ahi e. Apha e. Tua nan sei chu. Lungthu declaration chu, written a, suttho a, assurance ding peh uva ahile, ka join diu ahi ti ahi. Chule Lungthu chun hiche chu apalkeh poi kati nom in ahi. CoTU secretary pa in asei chu Lungthu hon apalkeh ati jeh a chu nang jong chun Lungthu hon apalkeh tia nagel e. Lungthu hon apalkeh poi. Apalkeh chu Nemcha ahi. Semdinthang in ajinu alasah chu apalkeh lhon chu la manin. Hiche jeh a chu KSO hon UPF eipaotho lang le KNO hi nakihoukhom teitei diu ahi. Ahile last a chu Aizawl meeting hung hi ding ta chu. Aizawl a chu kihou ding ahin tiuvin. Ahile hiche laitah chun hiche, Deputy CM thu chu ahung ging in. Ahile ken jong, ajing athai a chu Aizawl a che pai diu ta chu, nini jou ham ahi. Ken jong kasei chu, Henlinthang in, Semtinthang in houpi in, Nemcha in, Deputy CM kilah tahen ati e. Ken jong Henlinthang koma la hihen. Ala i boi diu ahi, Aizawl meeting jong ka cancel ding ahi. Seipeh in kati le. Mi vision ka kihou ja ka thusei jong ala nom lou chu. Nang thusei chu kati poi, ken ka seipa chu. Nemcha in Deputy CM chu ala nge nge Aizawl meeting chu um lou ding ahi. Hichu seiyin kati. Hia chu Henlinthang in thada thima pau chu ka het phat na KSO meeting call bol pa Jamkhomang chu ka phone a. Mang hitin seiyin nang hin. Nang le president pa, na president pan, Suson koma sei lhon lang, Semtinthang phone hen. Nemchan Deputy CM ala popo le Aizawl meeting chu ka cancel ding ahi. Kati. Henge ti lhon. Ale nilhah sagi le kelanga Nemcha oath taking abol kimu ta. TV a. Chuphat na chu Doctor Seiden chu ka phone a, Nemchan oath taking ala ta khula Deputy CM a. Aizawl meeting cancel ka bol te, kati. Achu ti ding ma ta chu la ta. Cha cha Hethong Home pa koma ka sei Aizawl meeting hi ka cancel te kati. Ahoi jong la jing jing ka hi keiho, KNO cabinet meeting ka hiu chu. Ka hi diu hin ten, ka kikhop u. Ka kikhop phat na ka loi ho khat in ahin sei chu. Ahen pa jong namo lunghan han jin. Mi Semtinthang toh kihou a. Eiho i kinop to va phat na ding hai a le iji chu me bola ka withdraw sa mo dam ati khula. Acha, acha. Chuti la phai. Chiuvin. Kati an mi som jou langa chu Aizawl a chiu hi chu. Ahin ne oimo hiuvin. Ka lunghan jong chu dimo ka kisa poi. Angaina hi poi. Chule nangho dinga jong chu sei bai jap ding ahi. Ka lamkai pa lunghang e tiuvin nang pan uvin. Kati a. Aizawl a kihou na diu hi ka sutpi uva ka sol u chu. Ka sutpi ho chu ipi ham tai le, mun khat a gal a mai le, iboncha kitho uva. Gal chu subang ding u. Ahinla, gal kichai phat le lai mun a chu. Eima operation area i tha um diu. Koima operation area i kichu lou diu ahi. Ti ho tabang phai ka sut lha. Ahinla, akhoh pen chu. Nemchan withdraw bol ai bol ham. One, number two, MLA sese ki resign ding. Popular government am popo le. Hiteni ka pe u ahi. Ka thulhah u chu. Ahile, ahilang thu asei u ot popo ahile chun KSO ten ai poi tu chung KNO le UPF na kikou khom na na ma. Na kipumkhat diu thu, na kingailut diu thu bou ka ja nom in, ahilang chu sei hih uvin keiho subject ahi poi. Ta tu ti kha jeng u le. Ahilang thu uvin sei lou ahung kikhen u. Ahung kikhen phat uva mipi hin agel dan ahi. KNO jeng jong hin. Government i form i phasa khan am ati hita chu. Kei la ka da lut lut na. Ahile, ahia chu la, i loi, i pai cheng se kihouna hia chu ima kisei nom lou na. Hijongle hiche hi dinmun u. Hia chu tunia hi, namdang ho ijat ve a ho hen lang government ho le, ei noise u ta chu. Hibanga kigenthei a, athiam mang hi jat kima. Numei ho rape kibol a. Kei ka pu nan chu. Ahi chu lam lam helou va. Tuna ho popular government in support jeng ipi bol nam. Tuni hin CM jong Kuki te ipi jong le imacha bol doh ding um lou chu. Let pha nom hi chu kati. Chubanga dei va la jo phat le gam imu phat le ot na ving kati. Kei chan ding am jong le. Iti lom lom a hi, hitabanga hi kisa u ham. Jachat um. Hia i gam miu, i chen khom peu, i noise u. Nahe chu la gam te na UNC ho kihou a lhang phong ta, Kuki ho sat khom tau te tia. Tamenglong lang le Chandel lang pon chu ahung da e tiu, kipa umin. Ajeh chu Tamenglong lang le Chandel lang hi midang in ipi abol chan gei jong chu kahe pon jong le kei tumin jong. Nasatah a hi, kingailutna hi. kasem a. Chandel lang ho A to Z anal aimol cho jouse Kuki nei bou ve, sopi bou ve, ti kisun a kihopi a. Thingnoi mi group ni Umla le Pakan ho, Chandel lang ho. Kikoi hi chu, arm wing ni nei u chu. Chule Tamenglong lang ho jong hi, ngailutna nei tah a kihoupi a, hichang vo katha a, chule, chutobang a chu ajeh chu, amaho hi, Sute, Poite, Mizo hon, Lusei hon tha dan dal uva hi Pu Jamchungnung, Hongjang pa hin ana huhdoh u chu. Cha hu, gal ho akap nau jong, gal kap got kiti a Hongjang gam a um nalai. Hichu a thusim ngo amahon ana sumil jeh uva hi. 1917, 1919 Anglo-Kuki War a chu. Eimi ho khu khat Natjang te ana tha jeh uva, Pu Tintong lunghang a kho thum atha chai u chu. Chu phat na chu. Tehse ho chun, "Ei, Hongjang teni hu ei boi che vin na hi vin," ati uva Hongjang pa koma, achapa hita. Pu Ngullen Singson kiti pa koma chu. Kho 30 a kona mi ho che uva, Pu Tintong jol dinga chu kasei phat na Pu Ngullen in, Pu Tintong hi ajol a. Hiche kho ho 30 ho jong chu, kasun in. Zeliangrong ho kathot na. Chule Zeliangrong ho hi eiho Manmasi chate, Manasseh chate hi ve ta, amaho pao a jong lekha kana sun a kana hop chu. Kana pe a. Chule tu ZUF lamkai pa jong jani vel a chu kakihou a, hilam a ho tong, Baudi ho tong kakihou. Kakihou a. Ahile amaho hin, ahipoi gangtah in kimuto te, agreement khat kai u te, in tiu chu ni li ni nga che ta hi. Ahile eimi lang ho la kihou le la, hethei lou. Ahile, Delhi a, UPF le KNO seikhom u te ati uva na. Jongle mi athu sochai ta chu la. UNC na kihoupi uva. Jongle akham kham a ina bol ho u chu. Pathen lungsetna amahon ahetthei uva. Hia chu Chandel lang le Tamenglong lang hi da hi chu. Hichan gei ho hin. Hitabang a chu Pathen lungsetna hi lampi ho hi, ahi kham kham chu akisem in. Hijongle hitia hi kithukhom hen lang le iti nop dem. Tu chung MLA ho hi thipbeh in aponchan ki resign tah tah bou. Huti hen lang le i value chu asang asang hi chu la. Vannoi nei he tauva. Tunung sanga ipi ham apu apa in go a, ahin pe dan dan uva gel u vang hi abol khel u chu. MLA hon na. Henge. Tua chu pu, henge, ila chu ila tauve. Ajao jong i um tauve. Chu achesa, chu achesa ahitan. Mipi hin agel dan a hi, jo a kahin doh banga chu, Pi Nemcha chun ana la jongle, nangho chu KNO UPF chu khatna kigel ahin, mipi hin na. Hia chu SoO hung apang e ti jeh a chu nang jong kahin doh kha ahin. Ahitah chu, Pi Nemcha ahilou ham khat le Pu ST Thangboi chu kidong le chu ama chu relevant pen ding ahin. Adonbut thei pen ding hijongle. SoO group kiti ahile nang KNO a het khat nei jeh a chu, chu question chu kahin doh kha ahin. Henge ila tauve, ibol khel tauve. Mabana hi ipi ti kalson diu ham e pu? Eihon i thil thum u, UT with legislature chu. I thum jing, i sei jing u ahin. Government jong in kou jing u ahin. Tua jong Delhi tunia, tuni tai Delhi a jot u chu. Hung kihou diu ahin. Ta chu government in jong, nangho nakhuti tauve ta chu. Kihouna sunga taute ti jong asei lou ahin na. Imachal jing u. Kihouna chu abang le asan ko, abang le anep ko um nan tin na. Jongle ache jom jing chu kipa um ahin. Hia chu nam miten jong ipi a WhatsApp la, ahilou le koi koi, ipi pi kabol e ti ho loi khun, i kichai tauve. Na ipi bol jongle, kinga doh taute ti loi jong, aja aja. Koi ngan se jong hilou. Lhu nei ho jong hilou. Amin i doh jongle sei thei lou. Amin het kham mi jong hilou kati na. Ahi chu khun Chingthei ten, Kuki ten hiche che bol lou vai le, i kichai diu ahitai, ti loi. Hitabang thusoh ho vang khu bol da le hon pha hi. Hiche jeh a khu, eiho le ho, i kigel khel uva. Kati banga jong government koma 1st September 2023 a, UT with legislature, Pondicherry type of UT, 40 member house kithum chu. Cha chu Chief Minister um intin, Cabinet som beh um intin, adang chu MLA hintin. Hita chu kivaipoh diu chu la. Tua MLA khat um nana khu MLA thum thum um intin. 40 hi jeng chu. Hita chu kivaipoh diu ya. Lungneo nei jong imacha umlou. Ahile. Hiche chu huna maiga banga kalo jing hilou chu la. Phat ala di chu. Henge. Henge. Ahi chu, ken doh na point pen chu na e pu. Ka sei kit no. Movement nei ihiuvin. Jo a nang na seisa cha chu vel sei ding na um jin. Movement nei ihiuvin. UT kithum ta a, a PG a ga jao kit ho, chuteng le, i umchan ho ti mai tin na. I chon dan ho, i umchan ho, chuti toh i vet na ahile, i thum pau muna thei ding chu umlou ahi. I chon dan u toh kitoh lou hin i dei pau. Ahi chi jeh a chu mipi jong lunglhadai ahi. Chu nangin i lungneo lou diu hi ti chu hi. Kiche jing hi. Kihou jing hi. Chu la kiche jing a, hijeh chun le MLA hon public na kihou va. Resign kibol jong le vang. Uncontest a ka kaisah diu ahi ti chu. Koi di ta chu resolution a la din na ngai. Jong le kei ka mai la. A sei ding a bol ding chu keiho ka hiu chu. A ki resign jou phat le chun mipi koma a sei ding chu kima chu la. I bol a chu va chu resolution la kho kho chu ahile a kichem toh kilou ta chu. A thah pan ding man uva chu ki resign nom dan uva hung kilang di chu. Chu jong chu angai nei lou chu. Ki resign jeng di chu la, tua jong ipi bol ki resign u hen. Nam angailut mong mong uva le ka ti. Gei nai poi ti ham e. Gei lou, gei lou. Ama ta chum ding, chule public jong lungneo lou ding. Ka sei banga chu Pakai Pathen i tahsan uva. Van Pathen in min, ka pe di, nangho thum chu neocha de kin len ta ka pe di, gamtep ka pe di, tin ala hi chu. Hia chu, a ko, a mi jouse chu GMFDI hung jeng thei hi ana. Hi jong online a mun tin a mi USA lang hoi lang lang Canada gam tin a vet thei chu la. Chu ho jong chu Pakai Pathen in phatthei boh thotho e kati. Chuti a chu Pakai i bel diu angai e ti hi. Chule nangho thum sanga len jo ka pe di ahi ti pa thusei i ngai uva le. Gam i mu diu chu, gangtah i mu diu chu, hiche i lungneo lou diu ahi. Ahinla tahsan lou tamtah. A eng siam, a sei siam tamtah ho jal a hi Pakai Pathen jong alumnatna tamtah um ji chu. Hiche jeh chu i tahsan lou, a hetthem lou, um thim bibe ding, seiset lou ding. Pathen lhagao thu chu la. Chapa taitom kingaidam ding, Lhagao Theng taitom vang kingaidam lou ding kiti chu. Hiche jeh chu online a i pan ding, a khuti lou a jong le, ima sei lou a thip ba im ding, a tahsan san in Pakai Pathen in amaho ngailutna jal a chu a sei chu la, Israel te jong chu mi khat le ni tahsan vanga ka pe ahi ti chu. Nangho ka chate mi ijat taona vanga ibola ka pe da ham eiti uva hi. Jong la tahsan lou phe ho lou hi, an tahsan theina diuva hi. Amun amun a hi. Ipi a gal ho um nalai chu. Ajeh chu, kheng pana sei chu. Nangho mi lungtah te nahiuvin. Hijeh chu gal a ka kou ahi ti chu. Gal ka bolna hi na kisih uva, na lung adon uva, nahin bel uva. Huhhing nahi diu. Van gam a dinga jo khu i ha gelpiu chu. Leiset a chu ima hipoi. Hiche leiset a houna toh, bei uva ding ahi, bei pan ahitai. Van a jona kou kikhol uve ti uva hi. Hijeh chu mite hi Pakai Pathen i lhagao hinkho hi angailut behseh nana. Hijeh chu Pakai Pathen i bel uva le hahsa lou beh a i mu diu chu. Hinge pu, kipa umin Pathen chu amasapen ahin na, Pathen chu bel ding ahin. Chuteng le chun lolhinna um ding bou ahin. Eiho itobang in hat utin hijongle ama anop lou le imu thei dih lou u ti pa chu message ahin. Ahile ahi ta hi pu, eiho hi chamna deite ahiuvin na, eiho nam mi, Kuki nam mi ho hi. Kuki nam mite hi chamna deite, engset jong kibol lou ahin, thengsel a chu. Hichu, hichu. Ahivanga hi ichen khompi ho hin, ipi ti eigel u ham, ipi jeh pen a hi eiti muda uva, eiti vetda u. Hinte nati am e pu, nangma experience dungjuiyin, na ngaidan, na mudan. Iga sei diu. Pakai Pathen in eilungset uva. Mun phalai lai a, ichensah uva. Cha hin choi u. Mun phalai lai chensah uva. Igam u hi, mun jouse a hi. Igam ong a chu. Ajo a kasei banga jo, jo a ke khat khat. Nam miten ape de kati banga chu. Meitei ho jong, Naga ho jong, ho ve tong u. Sot lai, ipu ipa teu gal masang lai peh a, gam a kihou u chu, akichai ta chu. Anei be di, amu be di umlou. Hitabang khoi. Eiho a hi, ti banga chu, gam ong, hoi jong hoi thei. Ve tong u Nagaland kiti, a Naga ho gam a kiti vanga khu che, Gaspani, Phaicham, Molvom a, Khaibung, Bungsang til a phai le ho khu. Peren District a jong, atobanga chu Burma langa jong igam u anop dan dan. Ahile tua Chahsat lang, Molvailup IC kiti khulang lang jong. Chule hikum tulai boina langa jong Litan area lang hen nang hoilai nang le. Igam u len thei chu. Ajeh chu khat nai, China im lai uva hi gunpowder na meilou su ji hi in het u ahi ti chu. Hiche a khu me thi nang in nei uva, ahile hilang a um nam mi ho hi. Hibanga mi phate, chamna deite hi, ichen khompi ho, milong te kahepoi, ehsan te kahepoi na, iti jiuvin. Eimuda dan u hi refugee itiu toh, illegal immigrants itiu toh, ipi pi eilo sa ham, tha chimit ding, tha chai ding, no che ding ti bou. Eivet u hi, ajeh ipi hinte nati am nangma mudan a. Chuchu chomkhat, chomchat neiga sei. Hiche hi number one a chu Pa Hentong hung lai chu hung sei ta chu. I leiset noi uva hin Pathen in kou kinang tah tah eikoipi uvin. Hiche hi vannoi a nahin het phat le hung kichoh diu. Au ai ho diu ahi. Ati India le Manipur government in ahetdoh phat na, i lei noi uva China ho toh kihop ding kati pa, platinum hi, adih da kilahdoh a, eiho tha jeng ding. Egypt and Israel te chu asoh diuva bou dei chu, tha ding tilou chu. Tuchung Meitei ten tha chai ding tiu chu. A Naga ho jong chu bol dan chu tha chai ding tiu. I bol nam tai le. A Naga ho in hiche mineral ho ahet lou pi chu. Agam a hi eima ho tha chai a gam pheng alin lo ding ti hi a. Meitei ho ahile tua, hiche platinum ahilou le uranium gei ama kiti chu atomic bomb semna lou jong khu. Rare earth kiti pa khu. Hia chu hiti ho jouse hi akichan theina dinga chu, khat ST quota del u. ST quota chu amu uva ahile, thinglhang gam a cho thei diu. Hita chu. Crore ni ni crore thum thum in cho ding tia nang le jan khat ka cho chai diu chu. Ahile, a Tangkhul ho toh thakhat na amaho ST demand chu oppose bol a tarik 3 na ikijon u le, Naga ho toh. Ahile, Khanho lon kigingsa, Maiho lon attack ibol a, Naga ho kikang se jeng u. Tuna thakhat na hung pangkhom, na an toh go diu. Hichu hoi ve na ahile, eiho igam u hi, lin jong lin a, Tangkhul hon hilanga kho deichat. Meitei hon, chochai a sunga gou ho hoi kila ding ti. Ahile, Imphal a hung het chu la, Old Lambulane ho, New Lambulane, Uchik Khongsai veng hoilai lai ti uva ma in hopi, thupi tah tah inei gam u ta chu. A Meitei te noiya kim ja, vaichavit ben um hen nang le koi jong hole ti diu ham. A mi eiho in jong thupi tah tah, police lang ti le Pautin Mang ho, a Christopher ho, a bana ho jong demse. I vet vet uva le, imo ducha jing u, imo ocha jing u chu. Hiche Dan dihlou lam tah a, tha chimit ding kiti jeng a gal ibol u hin tin. Ihet u jeh a, hia chu tampi chu umna jongle, hi ho loi chu themkhat hetthei a um ana. Tangkhul lang hon gam aduchan u, Meitei lang ho jong in, leinoi a thil ho aduchan u, ahile, tha chai ding eiti jeng u hi. Hia chu tarik 3, jan a kon ahung kipan uva, phai a, police uniform a Haokip veng ho del lut nang chu with uniform na, sungchang noi a del lut kimu chu la. Ata chu car wash dunga numei ho, rape abol uva, tha uva, ahilou le ni jong parade abol uva, naked na, ahilou i tha i man u tamtah, amelset phat na chu, amaho in hita asei u chu. Amaho thil natoh amelset selna dinga chu Kuki ho hi narco terrorist ahiuve, foreigner ahiuve, henten menten, min dihlou lou. Eikou nau chu, amaho chonsetna chu selna dinga chu asei u chu. Ahile, hitabang tah chu eiho vetdan a, eiho ja, cha khu mi tamtah hon narco terrorist, henten menten, eiho hina jong hi, eiho jong kiha bol hung te henge aphai. Hijongle apatna jong amaho bou chu. Triangle a khu, Golden Triangle kiti a khu, Wa lamkai pa Hunsai kiti pa hin. Thingnoi mi jong a form a drugs hi kum sot tah ana bol ta chu. Hiche bol khu Thailand langa jong asol. Hijongle Thai government khun jail a koi tha thei thei jong athau. Nasatah strict tah bol phat na Burma langa hitai lung ahi bou chu. Burma langa hung in Burma a Meitei thingnoi ho sese Burma ma khu la na. Hichu hin ahin pouva Biren apeh u ahi ti chu. Biren koma hi tui long banga hung jeng. Ahile SP ki resign nu Brinda in asei chu la. Inspector ham khat, OC ham khat koma chu lou hung lutna mat ding, phatecha investigate bol ding katil, aki transfer pai pai jeng je ti chu. Ipi ahi taram ta kavet vet na kai le last a. Police ho, ti ho la an mat na chu an het doh chu. BJP lamkai ho kisan in, ahung in, akiman ho loi chu, nilhah pen hung ti ti chu. Cha chu kan het he ti chu. Biren kichepna bou chu. Ahivanga chu, Meitei gal a um phat na chu, Moreh a kona mo kipeto thei talou. A line u chu cut off. A line u chu tan ahi ta chu. Atan phat na chu, ama kum chu narco terrorist pa chu, ama min chu eiho ipi u bou chu. Australian drug lord pa toh lim a kilahna ho Delhi dunga connection ho an so kei bou chu. Hiche chu hin tin, hiche a chu ivet na ahile. Hiche nehna lampi jong tan kit ta. Ahilou le nasatah police ho meipum chu a 6000 lang police ho armor a kona kiladoh a kipeto ahi. Meichang 600000 lang, hitabanga chu eiho kap ding, eiho thana dinga kigong jouse chu ve le hen. Hiche kiladoh ho masanga jong chu UNLF ho, PREPAK ho, PLA dang dang 11 lang mu chu. Chu ho meithal le meichang jong chu eiho mite tha chaina thei chu. Ahivanga chu asei banga chu Pakai Pathen in Michael le vantil ho ihuhsah jeh uva chu imacha bol thei lou chu. Amaho athempu hon jong asei u ta chu, Kuki ho Pathen hat behseh, ati lou chu. Hitabang a chu tang, itu tang jou hin tin, Pakai Pathen itu tang piu hin tin. Hia chu ivet na ahile, hiche ho hi min nasatah a eiho ivet thim nau hi. Igam ho, ahilou le inei ho, ijakai ho hi. Abona hi, iti gel uva, ichan gei a ivet set uvam ti chu. Thil tamtah ana um ahi. Inge chu chu hin na he pu. Hichu na he pu. Chu chu hi chu. Na hi, chu chu hi tai. Ahile tua hi front ni a gal nei di tabang jong hung um kit tauvin na. Jo nang na sei asunga masang lai a kona, politics na na bol a, Zeliangrong ho jong Chavang Kut kisan in man khompi ho jong chu thusim nam mipi te nong ahe soh kei in. Ahi chi ho jeh a jong chu tuni a jong hi, tu chan jong hi dam am ti jong chu, hi ding ahi in. Ahinla tu, chilai a ga doh nom hi politics chu minute khat na kah a jong kikhel ji ahi jeh in. Amahon tua isei pen u hi ahile, Tamenglong ho le Chandel lang ho anop lou jeh un kigal lou ding ti lang joh hin isei uvin. Henge kipah jong chu aum nan. Hijongle ithem khat na hiche chu decoy ham khat ana hi kha jong hithei ahin gal dinmun ahi tah jeh chun. Hitobang chun front ni a chu dou dingin um taleu hen. KNO President nahi jal a chun nam mipite iti na thumop men iti ipi na seipeh dem? Henge, hetson ding be, Aizawl a jong chu hung kihoukhom uva gollhang ho chu. Chule hitia chu gam hi kihom uva. Hilam gamkai hi Samsao pa khu lamkai, ama hi kakoi uva. Kangpokpi lang chu nahet chu la na, Jangboi a. Chule Tengnoupal lang khu KNA khat kakoi uva. Chandel khu Lhun khu sonin koi akikoi dem ama kipe hi a. Hitobanga chu Unified Command ti a bang chu kikoi chu. Hia chu amahon tu chungnung bang jeng a hung chu khat ho seh seh hi hi a. Abon a kithukhom theina diuva chu gollhang ho chu kiminpha kikoi soh kei vang chu ahin. Chule adeh deh a chu Pakai Pathen i tahsan diu, Pakai Pathen in amasa jong Meitei gal a ihu hi a. Abang a kisei ahile, gal um tapoi natin tun Naga gal um kit e ti. Meitei gal dinga chu ana sei hi a ti ta chu. Naga gal jong hinge Pakai Pathen hung phat kitao intin na ama koma kithum intin. Ipi chu ana akham kham a chu hitobanga chu kikoi a. Chule sona ngaina chu hoilang hoilang hijongle, amu hen nang alo hijongle chun um a chu. Um a chu. Hijongle, eiho a aum e kiti vanga chu mi a toh kitekah theilou chu. Mi ho ana ho a ho hintin. Hia chu ipau Pathen mama ibel lou uva ahile, eiho changseh a kisotna vang chu aumpoi. Hijongle, akham kham chun bol thei chan u chu. Bol thei chan chu bol thei dingin. Ipi a kihoutupna vang chu aum tai ti chu kasei nom e. Nam mipite ana lungneo hih un. Nge. Tua intellectual mi dam, nam sunga aching thei tahtah, lunggel thei tahtah hon akichat khat um kit in nam tua masanga hung lhung ding 2027 MLA election hi na. Hiche hi, eiho hi, nidanga banga chu ibol uva ahile chun angai ngai jong hi mai thei uvin, hiche special deuva itam lunggel thuh tah a ibol u ngai, ngai ahung hi ding ahin nang nasei banga chu. Hiche ahilouva ahile, kinahsena, kikhen thangna hung hin nei kit thei u ahin na, MLA election hung hi teng le, alou theilou khat dan in. Chuteng le, Thalchoi ho jong akikum ten ji uvin. Akikum nom ji uvin. Apha dinga kikum, ase dinga kikum vang chu kasei pon na. Akikum ngai hilou vang chu kasei pon. Thalchoi ho jong chu ikikum ji uvin. Ahile hiche hi candidate jong hi hung, mi ajat jat jong hung um kit ding ahin. Hiche hi igel a ahile chu kikhenna jong inei thei u ahilouva ahile, kitoh chena chu kihoutoh uva ibol uva ahile chu ichedoh pi thei u, ihin pi thei u khat hung hi ding ahin. Hiche hi nang KNO president hi khat hina a, kum kit election pen hi ipi ti bol ding pha nasa am, nadeisah am? Tuchun themkhat hin sei tauvin. KPA kibol lona chu kinahna in, kikhenna nei gen u te. Kuki party chu nei u tivin, center a jong keiho UT chu nei pe lou ahile, nangho party ka join lou diu ahi, Congress ho joh ka join diu ahi, ti thei khat chu, dinmun khat nei thei ding chun kigong u te kati ahi. Chule nina chu, thingnoi mi ho hi, election a akikum e kiti jong hi. Adihna sangin, adihlouna joh kamu in. MLA ding ding ho hin, thingnoi ho ahol u chu. Kei nei son in. Paisa hijat kape ding, ti tabang na. Hia chu. Thudih jong pot ne. Henge, hiche a chu. Ipi ham. Khat. MLA athanop jeh a chu. Ama insung mi khat chu thingnoi mi akisem. Na. Thingnoi mi akisem chu ama MLA support dinga khu. Meipum hi na chop ing katin, kei nei support uvin. Ti tabang na. Ajat jat um ahi chu. Hijeh chu. Thingnoi mi hon paisa amo thung thei lou pi chu. Paisa chu jang pana, nang MLA na son katin sum ijat nei peu. Koima na ti kha ding jong chu ka gingcha poi. MLA ho jo khu chu. Alop chom ho khu. Ahi je na lama khu, thingnoi mi hon na mo vet dau ja na. Hichu hi behseh lou chu. Hichu ti ahi jeh chu. I kibouna lou diu kati a. KPA, guhthim a chu kana khohsah ahi chu, ati ta chu. Chutabang a chu, ading nom nom. Mipi support dei dei chu KPA ding uvin te no. Mipi support dei lou lou chu adin nom nom hung ding ta ve tau. Hichu vet diu chu. Inge, kipa um e, na lunggel chu hepu. Aban in na che kit hitin, tua hi, nang chu, na portfolio dungjuiya chu question hi kin dong ji e, nang nong na hethem ding ka tahsan in. Ahile mipi in adeisah khat, mipi akiphinna khat, mipi in request abol jing khat chu, tua connectivity i lampi ho, i kichotmat nau, Kanggui toh Churachandpur i kichotmat nau ahin, Jiribam lang ahin, hoilang lang, Chandel lang ahin, Moreh lang ahin. Hiche ho ahin, tax hi atam vale ti hi, kija jing in. Tam jong chu tam ngel na in, kei jong ka vah le ji in. Hiche ho hi mipi in, nam sepai ho, nam lamkai hon, anatoh nau, apanlah nau chu ahetmo ahipon. Apeh thasetna jong ahipon. Hijongle themkhat beh igenthei lai tah uva, eiho le eiho chunga tax jat jat ikilah be uva ahijongle, iti jong i survive diu ham ti jong chu mipi a kona chu um ahin. Hijeh a chu, hiche chungchang thu hi themkhat nang mipi ahetthem lou jeh uva sei u hinte nati ahilou le, tam jong tam tho na jeh a chun asei u hinte nati am. Chule, hiche hi The Bridge hi mipi o ahi jeh a kihin phongdoh ji ahi. Henge, henge. Mipi lunggel, mipi deidan chu. Ei, themkhat beh lhom thei hen lang hile chu. Mipi in adei ahin. Hiche thu a hi nangin ipi ti nagel am? MLA hung kaidoh hin, Saitu MLA pa, sopi ho hulet na. In. Ahipoi lamkai len iti ve toh ama hon. MLA ho hi, keiho le keiho le kakikou khom thei hih uvin, nang nin kou khom tang vo. Cha chu chai kakou uva. Abona hung uva. Nemcha le Kimneo vang hung pon adang ho chu na. Hung uvin. Hichena chu kasei chu. Gangtah Lamka a kona Kangpokpi kai lamlen nasem diu ahi. Khat. Anina town sung pelna dinga town jet le vei a khu lamlen nasem diu. Chule athumna chu chulai tui dam a kona khu tui neh ding hi mipi a dinga hi nabol diu ahi kati chu. Ahile amaho hin pha ni um um ding dan a gel jeh uva chu bol man lou na. Ahi chu le jamang jong phe thao ijat nam hot a pia i thu thu va lai u. Ho khu le jong phe bol na chu. Ahi a chomkhat chu amani jong hung thase kin hon ti de iti dam. Atahu, atamjo hu gollhang hon na. Hemlal jong hon phachompi ana bol lai ahi. Min atu loi, phaili atu loi, koi koi toh kina min agaosa. Tu chunga bon chu kipa thu hung sei pon hung selpi loi um va. Ka nuijat e. Hinge, ahi tabanga chu a German ho, ahilou le khulanga Tiger ho, adang dang ho hin. Amaho thakang tah a lamlen asem u chu. Khat. Ani channa chu tu jenga jong chu asem chai vanga chu amo dalha kiche che hilou chu na. Agollhang hon lai ho ngah kin chu. Hiche a chu gamtin mun jouse a tax don sanga chu avale ho koma chu tax alau chu. Tamjep na ve ta. Ken jong kahet na chu. Khat vang chu kasei a na hinge sulom pha nai tai ti jong chu. KZC pa chu ahin pudoh a, Semdinthang kape ta hilanga, gollhang hon chu kahoupi na chu. Ol ol in hung kim na ve ta. Hian nang jong le, ka sei pha nga chu. Alai jong alai ta khu a guard. Na ama hon a guard lou ai le. Kichat um chu la na. Sichan gei a pan ala ji uva chu gollhang ho hun. Ipi a amaho kimanchah na ding ati dan a khu. Acham tah kilah u hi a, ati ta chu. Kisei khom kha behseh hi a. Hijongle tuna nangin jong nan seidoh le amaho koma jong ana kisei in tin na ol ol lai ti suhlom dan ti. Sei khom u te. Henge tam jep. I sa u chu akija jing in na. Hijongle sei khom na kitup chu um hi in. Henge ken jong ana pudoh ong katin. Na i lo them chu. Sei nau te ti chu ka sei nom e. Henge, kipa um in, hung lolhin di jong kinem uvin na he pu. Abanin, achaina lang jong chu hung hitan tin. Laijang Chahsat, Tamenglong jong khu Laijang nati u hi na, Laijang. Tua Chahsat iti kit in. Eiho i gam u ahi in. Ahile tuhin chu i lo jou talou jeh un, akhuti tan na. Hiche ho hi tua hi Chahsat lang jong hi tua hi adinmun i het soh kei ahi in. Hiche ho thu hi i sei phat le hin, nangho kiti le, thalchoi ho khut mama a hung um kit ji hin gam huh di ti jong le, i dem kom le kidem jong le, achaina chu nahi thotho kit ji. Hiche ho hi Chahsat lang joh chun ga sei le hin. Tua hi adinmun chu i hetsa ahin. Hiche a hi mipi, agam a cheng mipi hong khu lungneo mama diu chu tahsan um in. Nam lamkai khat, nam sipai ja lamkai khat hina a. Ipi na seipeh nom am? Henge Chahsat lam ho, Molvailup khu lam ho jong chu. Akipuna mama in, KNA te wing number 2 ana kinei ahin. Ahile last lam chun KTU ahung um doh in. A KTU chu IM ho noiya um ahi jeh chun, ajo jona chun, alhang mi ho jong chun, a KNA sangin KTU chun i ngah u hen ti ana sei kit uvin. KTU joh chu an hung lungmonpi dan uva um phat na chu, thil chu hung che lele a, ajo jona chu KNA ho chun an dalha u ahi. Ahile tu chunga boina um phat chun ken jong KNA B advisor pa le president pa jah chu, hitabang um tai, hilama kona keihon Chahsat lang kan del thei lou diu ahi. Ajeh chu Litan lang aboi ahi tah jeh chun. Litan lah hin da, hin pala, Tangkhul kho len tah tah hin hopa, Chahsat chu koimacha kilhung thei lou ding ahi. Hijeh chun nanghon nan vetsuh angai ahi kati le. Press release khat jong chu PR khat jong ahin bol uvin. Achuti kilhon chun VV ho chu phabep jong chu asol uvin. Khohtah thil amai le chun, amaho chun del thei dinga chu kihoulim jing ahi. Hichu chu ahin. Ahinla amaho jong hi lungneo jep ti ding ham. Akho hi adalha jeng jong uvin. Phamo akisa lheh in. Ajeh chu eiho gam hiche area toh khun Burma langa Phailen lang, khulang kimat soh kei hi chu. Khulang khu adalhah thengsel lou ahile chun Burma lang khu boi thei nalai ahi. Hijongle pao mo lou chun Burma langa KNA B ho atam thim tauvin. Hiche tulai hi Teijang khu aboipi u ahi. Teijang lah khu sungim thei van nang le khun chung langa hung kitoh tol vai le agamkai khu kimat na bou chu. Tu majep ma jong chu khulang boi kiti phat na chu VV ho chu phabep 150 tai jan tia cheto ahin. Ale khat ho cheto phat na chu aja phat uva chu eimi hong kithang kou jep. Achahsat Kamjong nupi ho loi chun meisel adan u ti ho chu imu uvin. Ata chu aja ja na mai. I gollhang hon khat kasei nom vang chu. Mun chom chom a che phat u le, thal toh le mu hi kilah dal leu pha hi. Na che uva jong le kipa um in, kipa um tah chu ahi, na natoh ho hi. Ahivang thal toh na le mu kilah dal leu chun. Adeh deh a Litan a jong chu, tua MP pa khu eiho lama hapan a pang hi chu tang khu lai vang a. Sepai ho lah chun noptah a lhat nau, A gari toh, a lim kila ho, i ho cha mu chu khat MP pang kap nom le va hi, hiti bo be se hi min ti. U lang hon. Kitaina dan a gel jiu tam. Gal jot ni le chu na kila tho tho diu ahi. Tu ka la vang hin mi la hin limi kiha la da le han ti hi ka advice nom ahi je ka kipah e. Connectivity thu a chu a text pa chu i sei hitan. Tua a ban a ki connect lou jong tamtah um nalai ahin na. Hiche ho hi ipi ti nangho toh ki relevant be hi jong le. Ahivang hin lampi nei jouse hi nangho toh ki relevant lou vang nangho bol ahi kit in na. Thalchoi ho bol mama ahi kit jeh chun nangho toh di dol chu hi, ahi hi lou vang chu ka hepon hi jong le. Nanghon tamtah jong na bol doh tauvin tua a ban a kimat lou. Jiribam line hihen lang, hoilang lang hi jong le kimat lou um nalai in hiche ho hi iti suhbulhit ding, suhmat ding ti hi plan um am hepu. Hi plan chet chet chu aum e kati nom pon, kati ngam jep pon. Gong chu ka gong ve ti chu asei uva hin. Hinge, chutabang a chu foothills dunga dang dang a khat holoi khun ban a bol lou va, a lha ong thei vai le chun. MLA ho koma jong ken jong ka tha sei thei ahin. Chutabang a chu kithu khom uva. Nanghon jong seipi uvin lang. MLA ho hinge amaho ta jong pan a la kin uva. Akijop mat lou lai lai, hoi lai lai ham ti chu hetdoh ho te uvin na, a bol ding ho chu mi chu kingan se le uvin. Bol thei mama uvin te ti chu. Kinep am tho na hi. Bol ho te, kithu khom khom u te. Inge hepu kipa umin, tun achaina dingin, concluding remarks jong na hin kop tha di tan tin. Aga se, tulai tah hi nam sunga lamkai ho lah a hi, akiha sei pen hi Pi Nemcha toh nang jong hi na ja uvin. A troll uva. Nam lamkai lah a dinga nangni hi nampi te ajat jat na kisei, ajat jat na kisei nangni min hi aha kimu. Hiche hi, ipi ngaidan na nei, Pi Nemcha chun la ama chu um talou jin ka dong thei. Nam mipi ten hi bang sia thilpha jat na hin boldoh, abul a na hung kipat na kona hi chan gei tuni na lhun na chan a hi. Thilpha hung tamtah na hin boldoh in. Hiche ho jouse chu tu hin akihaimil gam tan nam mipi te hin. Gal a bei tai ti ho a, na lim kisem ho chu na mu mai thei hin na. Nge, nge, ka mu e. Hitobang a chu mipi ten a lunggel chu hitobang a chu um ahi. Hiche ho jong hi iti address na bol ding ham aban le. Achaina keiya, ipi nam mipi te a dinga KNO president hina a ipi message na sei nom am? Kipa um e, nam mite hon ahet them lou jeh a. Ka lim ahilou le, ka thusei ho ahilou le, hinge ka thusei ho jong alhinga hilou a, clip. Ache tan le le a clip chom chom a. Hiche a khu GMFD a thu ka sei kit talou de kata, lhali lhanga tabang thu ka sei talou chu. Hichu. Ahinla, Pakai Pathen in, thengtah a sei chu. Gal a ka kou na hiuvin, na nam mite jouse kin ka huhhing nom ahi. Chuti ahi jeh chu, na khahdoh tokah uva hiche gal hi, ka ladoh lou ding ahi ti chu. Hijeh chun, asei chu, Meitei gal vang chu, ka tuh tan piu ahitai. Naga gal hung um ding ti hung mai chu. Ale, majema, vantil theng hung a chu, Naga gal ti hi tua kichai hitam kati. Hoiya hitam. Achom ho jong kipan, achom jong nen do be ding hung um thei nalai hi. Ajeh chu atahsan na lhom uvin. Pakai Pathen in na ngailu uvin, na huhhing nom u ahi jeh chu. Nanghon jong, na hetchet tokah uva Pakai Pathen in hiche gal amsah ding. Tua sanga nong genthei nalai diu, hijongle hiche chu, engbol nailou a Pakai Pathen na kou nau ahi, ati. Hiche chu van Pathen thupi ahi. Hijeh chun nam mite ho hin Pakai Pathen in gam ipe diu jong, ileng chansah diu kisan asei chai ta chu. Hijongle hiche ilhun kah uva hi, phat chomkhat vang hi, atahsan lou sese hi, atahsan lou sese hin ahin tahsan theina dinga, suhgentheina phat vang um dinga aseidoh hita chu. Hichu ipel thei lou diu. Hijongle Pakai Pathen ibel uva, iumna uva. Hikom mong mong GMFDI mong mong hung hijongle YouTube dunga phatecha i ngai uva, Pakai Pathen anga, i kisurrender uva, i kipelut uva, mitlhi puma Pakai koma ngaidam i thum uva le Pakai in ijakai hi, i vada akoisa ta chu. Hijeh chun lungneo pou te, nam mite ho, ibola kei kahung doh lou a, mun tina kache lou ham. Pakai Pathen in, kamipa dingdon kadoh den ahi, ta nikhat chu eidoh chu. Na galmite a kona, najam lou ding kati lam. Inchi khat jong kanung chonsah lou ding kati lam. Najam kha, kajam kha poi he pa ta la kisan kabol chu na. Kan thot hon thei chu. Na galmite anga, na sepai 100 la dang nungsolna 10 sese pansah jongle chun, ima ti ponte. Ajeh chu nang sepai sang kei sepai atam joi, eiti jeng ahi. Chuti ahi, tuni nikho hi, nam mite hon Pakai Pathen ibel uva, nagam u sutheng lang nahung kisutheng uvin, vannoi mite hetna katun diu ahi ti jeng ahi. Chutobang lomlom a Pakai Pathen ngailutna hi nam miten hesoh kei leu hen, anop ding dan chu ikipah uva ilam lam diu ahi. Hijeh chun tuni nikho nam mite hi chomkhat vang genthei thoh diu ahi, atahsan lou lai itam jeh uvin. Ahinla hiche jou phat le chu igalkai thotho diu. Pathen lungsetna, Pakai Pathen in ana seisa hi. Pakai Pathen vaihopna ichan ding u, hiche leiset a phat chomkhat beh jongle noptah a Pakai Pathen vaihopna ichan diu ahi ti hi kasei nom in, nam mite jouse lungneo in Pakai Pathen thangvah jing u hite ti hi kasei nom e. Pakai in phatthei boh peh tauhen. Kipa umin. Kipa umin, tuni Pu PS Haokip, President Kuki National Organization, ama toh ikihoulim nau chu hichan cheh tan tin, The Bridge ana ve jousen share nabol uvin lang, chuteng le The Bridge te kithopi nan membership jong join nahin bolpeh diuva kahin tem u hin tin, tunia ikihoulimpiu Pu PS Haokip, ama chunga avel in kipa thu isei un, Pu tuni ikihoulimna chu chan cheh tante, kipa.